Un'àteru tonu, un'àteru colore est in un'àteru tipu de catzones, non pius sepolcrale ma de antare sa 'emina. E chi no che semus a su printzìpiu de sa poesia europea, la la poesia proventzale, la lingua d'oc della Francia meridionale, che inizia la via della poesia nell'epoca medievale e poi b'an a esser sos italianos puru, la scuola siciliana, la scuola toscana e poi Dante Alighieri. Duncas semus in printzìpios de sèculu, su segundu sèculu, e naschit in Frantza. Su cuncetu de custa poesia proventzale est sa 'emina comente feudatària. Sa 'emina est su tronu, cumandat. E s'innamorada est chi s'imbrenugat e pedit una currispondèntzia. Ecco comente custu sentimentu lu cantat, beh, cussa chi can sa torrada, d'oro fine o rubinu reluchente, s'aurora sos rajos at perdidu. Est totu unu 'antu de chie però si sentit sutamissu di fronte a custa mannesa e bellesa de s'amorada. Perdidu at dogni incantu s'aurora, sos astros de su chelu, sole e luna, ca ses naschida tue, amada Flora, e los as acecados totu in d'una, o casu singulare sa fortuna t'at datu in terra sarda sa dimora, sos ojos tuos brillan a dogn'ora che faru luminosu in altu lidu, ma inoghe imbetze est in altu in sardu lidu, e forsis est prus giustu pro narrer chi est in sardu lidu. E in sa in altu lidu però dat prus un'idea de de artària, imbetze custa est prus geogràfica chi sardu lidu. E totu custas chi torrat can sa torrada goi, de coro nd'as feridu pius che chentu però su meu as feridu a mortu. Si no mi miras perdo ogni cuntentu e resto angustiadu in isconfortu, Sempre pro bos narrer comente la sichit e poi de rosas e giarminos in altura bellissimu unu nidu apo a formare che columbos lu demus abitare felice dorminende sa natura unu tempus de luttu e de tristura si dat dae coro cancellare vive l'amore viver demus d'amore sempre impare Finas a cando su mundu no est consumidu. E qui tenes fintzas custu tipu de de antare lu sichit in medas catzones e como jeo no apo iscritu nudda, apo issu s'indice apo iscritu comente currispondet e e bi nd'at ateras in custa in custa currente de de antare non so, de marmaru finissimu sa fronte s'immortale Cellini at isculpidu, no? Sempre custu l'iperbole si dice, no? Cioè su antare, no? O oppure ninfa amada potimus ponnere, si dissipan sas nues in s'aera, no? Custa 'emina, custa capacitade de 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 cumandare sa natura e sas pessones. Àteras in custu tipu de de Michele, sempre de custas musas ca Duecentocuaranta, duecentocuarantatres. L'at cantada issara, una rosa, unu lizu, unu giarminu, una lillia, una viola, unu giranu. Nois naraiamus una rosa, unu lizu, unu giarminu, sa lilla, sa viola, su giranu. Imbetzes no, una lillia, una viola, unu giranu. Duncas, pro bos narrer de la lèghere sa poesia andat lessa e si est possibile cantada, ca sa 'oche faghet armonia e melodia e sa paraula nch'essit prus limpia, prus profunda, ja lu namus, narabila in poesia, pro narrer chi sa paraula nch'intrat. Sas intragnas no est una paraula gai comente in unu 'aeddu de donzi die. Duncas totu custas chi cantaìamus nois istudentes universitàrios, deo nd'isco istrofas a dechinas, a chentinas forsis, e custu bos faghet pensare de comente tando sas cantzones de Cimino fin. Si istudentes universitàrios las connoschìamus chi no 'imus, no, va bè su pastoriu, fizos de pastores, però bos potet dare un'idea de ite cheriat nàrrere. Bois si 'iazis a giru su sero e intendiazis chimbe, ses tenores diversos in sos tzilleris e intendiazis. Non mi des olvidare anima bella finas chi tenet carchi o meta non bi nd'apo 'aeddadu de cussa chi narat Sutta sos e sutta sos ramos tuos pius fruzzidos Maria est in sa tumba riposende. O rubinu rubinu o rubinu o rubinu rubinu riluchente s'aurora de sos rajos abertu. Pro concluire custa arrejonu de sas poesias de amore, chi son bellas puru como pro non che l'agher tropu longa ma bos cherio leghere questi ottonari ca s'endecasillabo at unu ritmu ondulato, no? D'oro fine, rubinu, rubinu riluchente, s'aurora 'e sos rajos. Invece s'ottonari est a tipu sos gosos, no tipu ballende in s'Annunziata su coro furadu a mie, e tando at unu ritmu diversu e at unu sentimentu diversu de cando cando bois lu nazes. Ma bos cherio fintzas narrer, comente Nanne Natalinu, chi non so solu unu poeta mannu de amore, est unu poeta de argumentos filosòficos, comente bos nane, e intantu incomintzat pròpiu cun cussu su libru, S'immortalidade de s'anima, giai nudda s'arrejonu ca fit ischerriadu gai, de pagu contu, insomma, Platone, Aristotile, Tommaso d'Aquino, Agostino di Ippona e totu tzeracheddos gai, insomma. E custu avertimentu ca azis intesu cantare. Ecco, custu est un'àteru ramu importante de Cimino, un'àteru un'àteru ramu importante est custu de la poesia gnomica, la poesia dell'insegnamento, dell'avvertimento, ista atenta. E inoghe bi nd'at tres o bator bellas pro sa pro sa critica, pro chie 'aeddat male, bi nd'at una meta bella, propriu chi est de istudiare a memoria, eo cussa no l'ischio, carchi versu l'ai intesu gai, ma est propriu minetzande ca no ischis 'acher ateru, ses sempre a bucca aberta, un'animale de su de s'ateru, comente nulla di nuovo all'ovest, insomma, comente sutzedit gai. E poi bi nd'at fintzas de sentimentos, sa caridade, La carità inoghe si la podet istudiare fintzas Papa Francesco, custa de sa caridade, de su 'acher bene, de su sentidu, de su 'aer dolu, su dolu de sa zente, de chie sufrit. E e b'at sempre minetzande impudu, atentu mi chi e àteras. E poi sos atitos, astros de s'orizonte, terra mare ogni fronte, pianghide chi morta est Onorina, Onorina Monni, de su fine seculu mi paret. Bi nd'at una meta bella, propriu una forsis de sas prus chi mi piaghet, sa parte de amore subra su tempus, su tempus. Custu carchi riga bos la cherjo lèghere, settantasei. Ca su tempus si prestat a sa filosofia, a sa poesia, a su sentidu de donzunu. Settantasei. Su tempus est passende lizeri comente a istesa 'e bolu, sa vida mi est fuende in penas e pianghende in unu disperadu disconsolu, sa morte est già bighina, missu d'irreparabile ruina. Son bellas custa forma ca est unu settenariu chin unu endecasillabu, duos settenarios chin unu endecasillabu. Unu settenariu e unu endecasillabu. E duncas b'at unu giogu de de ritmu de cantzone chi cantandela voi l'intendite, s'allega gai non si sentit bene, non s'intendet bene, ma cantandela est unu piaghere ascurtare custa diferentzia de e poi il sonetto, il sonetto di Foscolo, quattro alla sera di Foscolo sono due quartine e due terzine, no, battordighi versos. Però comente sos sonnos de amore chi parian eternos e reales perdidu an su colore, perdidu an su colore in su menzus fiore. Lassendemi annegadu pro sos males vanas illusiones, mele, fonte d'amaras passiones, su tempus traitore eccètera eccètera. Meda bella custu comente pessamentu, in dogni cosa gai mi so paschidu de velenu umanu, apo connotu assai in custu mundu mai b'aiat gosu duraturu ti est caru, eppure cun costanzia vivende in coro illusa s'isperanzia. Su tempus passat senza si 'ortare e-i sa vida mia in continua angustia che-i sa chera la 'ido iscarare. Sono riflessioni filosofiche tradotte in linguaggio poetico senza l'appesantimento l'appesantimento dei concetti che sono della filosofia e chi ti 'achen pessare ma non ti dan sentimentu, invece sa poesia custu donu est prus forte de sa filosofia sa poesia, ca ti dat sentimentu e rejone a su matessi tempus, razionalità e irrazionalità e sentimentu. E tando, como si non mi 'uran su microfono, custa custu libru nde dio narrer meta, ma pro arrivare a sa a sa nostra, a sa poesia, ant natu poesia satirica, poesia amorosa e poesia epica. Las connoschimus dae sa editzione de su millenoghentoebinti de sa gherra mundiale. Bella custa Ammataitedda, sa muzere de de Lurgi de de Murtas, su babbu est sa mama Esterina, no? Bella, bos nde cherjo legher unu versu solu de chentostrinta. Pro bos narrer sa figura de sa 'emina in Bitzi, bi nd'at tantas poesias, si presterebbe ad un'analisi antropologica della concezione dell'amore e della donna a Bitti negli anni. Pro te bella chi t'amo immensamente m'anneo e mi consumo in su dolore sas torratas. Cando modesta andende andende passas senti su coro ardente a sos disizos In cara ti fiorin sos lizos e de rosas sos profumos lassas, cando ti miro sos ojos abbassas e s'iscumponen tremulos sos chizos, chene ischire pones in fastizos e in pena ogni terrenu abitatore. Maestosa, serena, alta e sutile, ojos chi frenan s'ira a sos tiranos, T'invidian sas fadas pro sas manos ca tenes d'alabastru unu monile, ojos bellos suaves e gentiles a los mirare non paren umanos, in su sinu delicadu sos arcanos possedis de Cupidu un'amadore. E poi bi nd'at puru comente una nanna s'abba a su cantaru e torrat in sa tina 'e s'abba. Custa puru est una immagine canonica, proprio classica, de bois ammentades sos pastores e sa zente seita in su cursu biende e colaian custas feminas andende a su cantaru a baure s'abba e comente fint iscritas chi ninfas no in unu portamentu, poi b'at una bagaglia una brocca poi a ischina E comente no apompiende a destra ne a manca, no est e no, est propriu issa aiat sa cussenzia crara chi issas. E issas no apompiaian ma 'idian. Est diversu, unu est apompiare, no, e quindi no no est giai unu castigu de s'isguardu, de sa mirada, però ischiat de sé, beh bi nd'at de custas meda bellas, e nd'at poi bulleras, s'aineddu malandratu, pro narrer, e e pro urtimu no isco si A cussa de s'esertzitu chi iscumpassit est a mie, custa la connoschimus, e befande a custu Giulio Becchi chi at iscritu contra sos sardos chi fimus totu delincuentes, custu capitanu chi fit in Durgali e che aveva scritto Caccia grossa e un'improelliat e t'amus picatu e t'amus collitu comente istranzu, ma ja l'at fata E una custa Samosata est bella veramente, custa est chi mannicande bien in tzimitoriu poi ischini mannicande petza narat andamus a Samosata e invece pican e nch'essin si nch'acatan in mare, forsis sa prenda de de Siniscola, ma comente picat su filu de sa de su Michele custu Custa poesia est longa, non bos la poto legher, ma est de legher a beru, cioè il piacere della narrazione, della del percorso e e di tutti i giochi illusori de arrivare a Samosata invece b'aiat fintzas unu continentale chi iscriet in italianu, chin d'una parolaccia puru, narat, questo è il mare, questo è il mare, questo io per l'odore per io sento il mare E li rispondet s'àteru befande, E però poi sono resessidos a b'arribare a Samosata puru. Bene, concruinde s'arrejonu, no faghet nudda ca totu connoschimus sas poesias de de sa gherra mundiale. Praticamente est un'istòria bitzichesa, una storia epica, si l'est raccontata anche con accenti che non sono più di tipo di una melodia amorosa o di un ritmo de beffe, ma est propriu l'epica, l'epica est raccontare le gesta delle persone importanti, no? E totu las picat unu po una chene lumenes, Filippu Monni chi paret un'ae, un'aquila, no? E ateras, beh inoghe Natalino at at iscritu unu bellu libru subra subra de de campi di concentramento e at istudiadu sa segunda gherra mundiale, sos de Vitzi, che che los an ghirados puru, certu, e su parente de Intratura e ateros, e de comente faghet una bella una bella epica puru, de comente custos nois los contamus ca de Vitzi chentu e otto Mi paret o chentesete o chenteotto mortos in sa prima gherra mundiale, a l'ischides ite cheret narrer, Vitzi su millenoighentoebindighi cantos abitantes potiat aer? Non so, ponemas duamizaechimbe, tremiza, su bindighi, pone tremiza battomiza, chentu mortos, unu in donzi familia, bois pessade, chentu mortos E beh inoghe bi los amus totu custos custos, eo non bos nde lego, ma est bellu ca est zente chi connoschimus e ch'amus connotu, Barbetta, Valente, Mameli, Delai, Raspizzu, no e insomma totu pessones de Vitzi B'at sa parentela Gargoglia, della Gargoglia, e inoghe 'enin contadas unu pro unu in unu sentimentu de custos eroes coragiosos, a Bitti eroica. Quindi nos lassat puru custu sentidu de comente chi bi nd'aeret bisonzu pro nois bitzichesos de nos ammentare de su campanile e fintzas custu bellu donu de sos eroes nostros de sa gherra. Gratzias.